Bethuna, welcome kuni nonke. Uthando nesithembu, season 8. Kwii-episodes zale veki siyabona ke mabethunana kune-meeting yamakhosikazi. But akumithingeki mabethunana. Mna ndicinga into yobana isithembu, niyamkhumbula uSisi Siphakela ecula amateka ayashisa, this is not my size, wayecula ngesithembu uSisi Siphakela. Because ngelaa xesha lakhe nobody was able to figure out yintoni amateki ashisayo, yintoni engeyosayizi kaSisi. Mna I think wayecula ngesithembu. Guys, isithembu soyisa global. Ndithi from Africa to Melika, from Middle East to Asia, siyoyisa isithembu. Jonga eMiddle East kanye kwelaa cala line-glitz ne-glam, eziglasini niyaqonda mos. Ewe kwa-glitz and glamour soyisa phaa isithembu. Ubone into yobana it's not about imali, but yinto nje eyoyisayo isithembu, ngamateki ashisayo angakwazi unxitywa ngumntu. Jonga uye eMelika uqonde hayi noko soyise phayana isithembu ngamateki ashisayo angangxibekiyo. Uza phaa kuthi eAfrika siyoyisa isithembu. Ukhona omnye umhlonishwa, hayi notata Mseleku, omnye umhlonishwa. Lo mhlonishwa bendiqonda uba eyi, hayi umhlonitshwa ingathi uyakwazi yena uyihendlisha le hot pot kuthiwa sisithembu. Yho sana, heya ke nathi xa ndisithi yho soyisa nawe mhlonishwa. Nawe woyisiwe sisithembu because bendicinga into yobana le hot pot, la mateki ashisayo kuthiwa sisithembu wena uzawukwazi uwahendlisha. Yisakele umhlonishwa. Hayi igama lomntu lidura ndizombiza uba ngubani. Masingene katata Mseleku. Bayazama amakhosikazi umithinga mabethunana, ayizwe nguMaKay concerning idayethi katata Mseleku. Akumithingeki ngoba kaloku akunaunithi. Sentsho into esimple njengoba sixoxe ngedayethi uba jongani mabethunana, and ke ngoku nangunesi, unesi ibe nothi if umntu uyoyisakala into yobana ngeyiphi ntontontoni, mna according to ulwazi lam njengonesi nantsi idayethi emlungelayo. Because ke uyatsho umangwa uba utata Mseleku u-diabetic, yena ebehleli kakade emphekela, uyaqonda, according to, uyayibona idayethi emlungeleyo. Guys, akumithingeki. UShibase kodwa si-spice kule season mabethunana, yi-sauce. Ndithi uyithwele emagxeni akhe le season uShibase. Mamelani. Mna I think uShibase is misunderstood a lot. Abantu bathi ukrwada, abantu bathi utheni. I don't think uShibase ukrwada mabethunana. I think uShibase has come to learn that usana olungakhaliyo lufela embelekweni akazokwazi usoloko ebhotilisha izinto apho. Njengelaa xesha wayethanda udlala uCandy Crush, ayisebenzi, but nalapho hayi wayiva ukhala uShibase always kaloku. Ayisebenzi laa nto soloko sibhotilisha izinto apha mabethunana, especially kwii-situations ezifana nala mateki ashisayo kuthiwa sisithembu. Funeka uthethe and ke ngoku yena mhlawumbi ingxaki yakhe okanye into emenza uba abe misunderstood ngabantu, usi-straight talker, u-blunt, uyaqo? U-blunt uShibase. So sometimes kwabanye abantu laa nto ayingeni kakuhle because usi-straight talker. Ngolu hlobo ayibona ngalo, lolu hlobo azayithetha ngalo, akayikwekwenezi maan into akazokushiya nawe uqonda ubana I wonder uba beminisha ukuthini. No, uzoyiqonda. Uzoqonda xa segqibile nawe, uzoyiqonda uba bethetha ukuthini exactly. You understand? But uyiphethe maan ishow. Uyiflame, uyifaya, uyiflavor yeshow uShibase. Bethunana, siyabona kule meeting yabo bekumele uba it's about i-diet, but uShibase siyambona ebuza kuThobile into yobana wena as iFave ubuxelelwe prayo ngunumber 5. UThobile atshelo phantsi athi no bengayazi ntoni. Athi ubufihlelwa? Athi omnye no bendingafihlelwa, kaloku utata Mseleku wenza izinto
ngexesha lakhe ngohlobo lakhe. Atsho omnye, hayi kaloku ubufihlela njengathi mos nawe ufihlela. Lo ebesithi omnye udilulu usetwa straight kuthiwa ha-a Thobile, sukuthi kwathini ungathanga ubufihlelwa njengathi. Suba dilulu kaloku ngolu hlobo usithi ndidilulu ngalo. Ubufihlelwe nawe akho nto ubuyazi. But umnqwazi kaMayeni akaqini. I think uMayeni ususpect uba ingathi uMakhe ebeyazi into kankosikazi before. Hayi sana akafasti uMaxele noMakhwela. Andiyazi sana ngumgqomo bendisenditshilo. Jonga uThobile ke ngoku uxelela uMaxele into yobana ubuye number 5 esibhedlele sisi. Yhe le meeting hayi sana ihambe it went south nje. Ngapha kuthethwa ngeendaba zezi-status uba jonga i-status. Jonga i-status salo tata ithetha ukuthini kanye kanye. Kaloku nani niyayazi mos uba sometimes sikhe sigivane ngezi-status. Sigivane ngezi-status uqonde uba sana le i-arrow ijonge kum. Ijonge kum nawe uphinde umbuyisele umntu kwangestatus uqonde into yobana ndibhekisa back kuwe kaloku sana. Kuyagivanwa guys, hayi siyayazi laa nto isithetha siqonde uba heyi imeseyiji abantu bayijonge kubani ke sana le arrow. Jonga ke ngoku kuxoxwa ngeendaba zezi-status. Omnye uthi Maxele, andikhalali, I don't give a damn. Yho, iyunithi ayikho mabethunana. Utata uMseleku ukhona phaa ibhodi ekhona. And the worst part is that le crisis bakuyo, it was supposed to bring them together. Something as simple as into yobana bediskhasa i-meal plan for i-benefit katata uMseleku. No, they can't even do that. Like i-shade that has been thrown all around nje kulaa tafile. Hayi sana, laa meeting andiyazi iphele ngolunye uhlobo. But ke akho unity ekugqibeleni kulaa mateki ashisayo. Siyambona uMakhe udibana nee-sisters zakhe, right, sister and a friend okanye sisters. Uyahlangana ke uyaphosa embilini yakhe. I think it's been a hard journey for uMakhe. uMakhe, I do think that sometimes andiyazi man, mhlawumbi ngumntu othanda uba yi-peace keeper. Akathandi urokha the boat unnecessarily so. But to what extent is it good for her, especially kule environment yesithembu? Uyazivoyisa kakuhle kakuhle iilantuka zakhe okanye mhlawumbi ke akangumntu o-straight talkayo njengoShibase but unendlela zohendlisha. Ingathi iyaguwa maan uMakhe kum because uthi wayefunda noomakazi bakaSam ke. Yhu ha-a sana soze ingamgobisi kaloku umntu loo nto leyo. And kaloku awukwazi ukuthi awumazi umntu kodwa oomakazi bakhe uyabazi. Uyamazi maan uMakhe uba ngubani uSam ke but ingathi iyaguwa maan kum maan. Ewe ke ndiyaundastand uba utata uMseleka akaphilanga but besides that le nto kanumber 5 as well iyamgowisa. Jonga utata uMseleku, siyambona ke ngoku uMayeni udibana notata uMseleku noMpumelelo. Impumelelo ke sana, impumelelo maan andazi mabethuna. Soloko ndisithi uyakhula but sekemdala ngoku. Ikhona into utata uMseleku angayenzanga right as far as uMpumelelo is concerned. Mna ndifuna ubuza ngubani i-first born son? Ithini into yesithembu? Ngubani ozale kuqala between uMpumelelo noLwandle? Because ikhona into phayana engathi kum utata uMseleku ingathi ngiyilungisa fast and quick. Traditionally ngubani oyi-first born? Because ikhona into maan, ikhona i-tension endiyibona ingathi izobhruwa. Andazi noba utata uMseleku kuMpumelelo umenze as if uba it's you who is in charge. Because kuyo yonke le nto ithethwa nguShibase concerning i-meeting and ii-concerns zikaMaxele. uMpumelelo sana, yho, akhange ndilindele elaa hlobo bethetha ngalo ke ngoku kwi-diary session yakhe
concerning uMacele into yobana abazova ngaye kukithi lana. Almost like, hey, awunasey wena, awunasey apha. Sithi abazokuqala bagqibelise as the boy children. Ikhona i-danger and inkulu.